2026 ning February 18, lamu kap shata, Hkru ta praw 3 praw dan shana na shiga ni hpe ngai Salum Mun Ja kaw na di shana tang madun sa wa sa na re. Putau Lungsha Yang mare gaw Sit Kawm Shim dap kawn Starlink Wi-Fi jak ni hpe rim zing kau ai majaw ya aten mare masha ni matut mahkai shiga htinglet ai lam ni hta yak hkak hkrum nga ma ai lam hpe na chye lu ai. Putau ginra kata kaw Sit Kawm Shim dap kawn lai wa sai shata htum maga kawn Starlink Wi-Fi jak ni hpe rim zing kau ai hpang nkau gaw gumhpraw hte bai hkan shaw la ai lam ni nga ai rai tim, Lungsha Yang mare kaw gaw rim zing kau ai jak ni hpe gumhpraw hte shaw la na ahkang n jaw ai re hte, hpung lai mung n nga ai majaw, sumtsan de nga ai jinghku jingyu nta masha ni hte matut mahkai ai lam hta grai yak hkak hkrum nga ai lam, Lungsha Yang mare masha langai tsun shana wa ai re. Ya ten, mung masa, hpyen masa, hkrit tsang sadi majang nga ra ai ten, matut mahkai na matu hpung lai, internet, Wi-Fi ni n lu mat ai majaw, ginra masha ni yak hkak hkrum nga ai rai nna, Putau ginra kata na Lungsha Yang mare langai hta sha internet Wi-Fi sep kawp n lu ai re lam mung na chye lu ai. Putau ginra kata Sit Kawm Shim dap ni gaw hpyen n-gun jat hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai rai nna, Lungsha Yang mare makau, Tanja mare grup yin ni hta mung, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte ni kahtep dik hpyen masa shaja hkat nga ai majaw, gasat gala majan laja wa na hpe, ginra masha ni hkrit tsang nga ai lam sagawn chye lu ai. Hpyen majan a majaw, hpyen koi yen mat ai Hpakan mashi kahtawng na mare masha ni a dum nta hkan na manu jan ai arung arai ni hpe Sit Kawm Shim hpyen hpung ni kawn shang lagu sawk la kau ai lam ni a majaw, mare masha ni myi yawn nga ma ai lam hpe na chye lu ai. Sit Kawm Shim dap ni gaw mashi kahtawng mare na akyu hpyi bum shara maga de hpyen n-gun lapa hte shang shara la wa ai majaw, majan laja wa na hpe mung hkrit tsang nna, dai grup yin na mung mare masha ni hpyen koi yen nga ma ai re. Hpakan mashi kahtawng mare makau grup yin kaw ya aten KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Sit Kawm Shim dap ni hpyen masa shaja hkat nga ai rai nna, aten ntam gasat gala majan laja wa mai ai majaw, sadi maja nga na matu mung, lit nga ai mare up hkang salang ni kawn tsun ndau da ai lam mung na chye lu ai. Bago Nyau Le Pyin Wetlet mare hta Sit Kawm Shim kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai hkra hkala hkrum nna, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam hpe na chye lu ai. Magwi ginra Yesu myu Taman Dabu mare kata na mung shawa 1000 jan shim lum ai shara de hprawng koi yen hkawm nga ra ai lam na chye lu ai. Sagaing ginra Hkyin U myu Nyau Pyin Ji Su mare laika sharin jawng hta Sit Kawm Shim hpung ni nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum asak si sum mat ai lam ginra masha ni kawn na chye lu ai. Magwi ginra Yesu Mung Ngim mare kata Sit Kawm Shim dap kawn laknak kaba gap bang ai majaw, mung masha langai asak si sum nna, marai masum hkala hkrum mat ai lam nga ai hpe mung na chye lu ai. Laiza TV hpe gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.